Gumti district, Udaipur wo ni Chapia para wo ni lama kroi, makhong hahmai ya ong ye beingtai biaram ongmo no doctor dasa hospital wo tuibi nai khe bakhlai ye ma tuibi ou. Tini yo bodei khe saha saoh ni brouh rao tongpai ou. Lama kroi, toi kroi, hor kroi ongmo bai khe jesuh party slái yag pho chini dopha no slái yagmo kroi. Abo zaga zaga no tong ou. Lama kroi, kma kroi kheno bodei khe doctor dasa thanng khe balkhlaimo bai ri waying khe ye balkhlai ye ma phailai ja ou. Bodei khe se chini kpal hamya sláimung kroi ong ye tong ou. Being ni nouhkhla khebu changal ong ye chubu kangsom khe ye lama chá ye tong pho, chini jati bai chini dopha wo khe bodei ong ye tong ou. Bo para khe Chapia para hing yag ou. Bo hospital wo bakhlai ye tinanaima ni mmung khebu Karati Reang hing yag ou. Bodei khe se hospital rao wo ma thannglai phi ja ou Chapia para. Tini yo para bsing ong ye tongmo bai khe bodei khe se khokchoilai ye doctor dasa thanngnai rao pho bari khe khokchoimo klái ye tong ou brang ni sahka wo.